Nous accostâmes sur les rives de l'île un matin de décembre. C'est la 3e île depuis la côte, et de loin la plus vaste. Arrivés à terre, nous fûmes accueillis par des cris de singes, des roulements de cascades se déversant des falaises lointaines, et des sifflements d'oiseaux de la taille d'un chien. Puis nous nous sommes lancés, droit vers l'intérieur, plongeant dans ces terres inexplorées. Nous avons traversé des lieux sans fin et des espaces si vastes qu'ils paraissaient suspendus au-dessus des jours. Nous avancions, portés par le souffle de l'enthousiasme, sans relâche, piquant le trait, courant les flancs, impatients comme une meute en chasse. Chacun de nos pas marquait l'espace. Chacun de nos pas traçait le chemin à venir. Nous étions la pointe, nous étions la lame qui trace et fend pour ouvrir la voie. Cette avant-garde qui la première contemple le monde vierge, celle qui donne à exister et celle qui du même élan flétrit tout ce qu'enveloppe son regard dans la projection d'un devenir affamé et dévorant. Nous avons ainsi marché des heures, des jours, à n'en plus compter, à n'en plus pouvoir. Nous avons traversé des vallées, longé des crêtes, franchi des avalanches de rochers, pareilles à des cascades pétrifiées. Nous avons glissé, nous sommes tombés 10 fois, 20 fois, jusqu'à ce que le nombre ne compte plus, jusqu'à ce que plus rien ne compte. Nos corps étaient rompus, taillés, blessés, mais nous avons continué. Puis un jour, nous sommes arrivés et c'était là, comme si cela avait toujours été, à peine éclos et déjà offert. Tout saisis de révélation, nous contemplions cette clairière entourée d'arbres ployant sous des fruits lourds qui se balançaient dans le bourdonnement des colibris et le bruissement des élytres de scarabées géants aux allures de passereaux. Mais barrant notre chemin, comme une limite à nos consciences, coulait entre nous et ce lieu de paradis une eau froide et dure. Nous sommes restés immobiles un instant face à son reflet qui vibrait, puis nous y avons plongé. L'eau glacée coulait sur nos peaux pareille à l'averse. Elle piquait la chaleur sous nos habits et livrait au courant les traces de nos errances. Elle nous mordait et nous ressuscitait, comme si nous devions être purs à l'approche de l'autel. C'est ainsi que dans l'empressement de nos passions, nous avons franchi un fleuve, plus vaste qu'un lac. Arrivés sur l'autre rive, nous avons décidé qu'ici, au cœur de la pureté, de l'insoumis, de cet état du monde vierge et natif, nous établirions les fondements d'un temps nouveau. Mais après tant d'errance et de souffrance, tous voulaient souffler et se laisser aller au vent tiède. Alors les heures se tissaient de ces fils de couleurs où les perroquets aiment tant à se cacher. Les feuilles de bananier couvertes de dés d'ananas, de bouquets d'épinoches et de phacochères boucanées servaient de table à nos agapes. C'étaient banquets de lumière couchés sur des litières de pédoncules à peine écloses. Le matin, souvent sans que l'on y prenne garde, écartant les grains de lumière de nos yeux enfumés, on pouvait trouver à côté de notre visage un éclat de coquillage ou une poignée d'orchidées, encore tout humide du silence de la nuit. Dans cette lumière de sous-bois, c'était myriade au plus loin que le regard pouvait porter, un étourdissement d'ailes en suspens que brassait le vent. Il en sortait par bouffées, par ondées entières, il en sortait de partout, des taillis, des amas, de tout cet enchevêtrement, de chaque tresse de liane, de ces nœuds de ronces et de racines, entremêlés jusqu'à leur fibre la plus intime. Le temps n'était plus qu'un bourdonnement à en faire vaciller l'horizon. Mais rapidement, l'oisiveté de nos journées béates le céda à une anxieuse torpeur. Alors, nous décidâmes de nous atteler à notre œuvre et ériger les bases d'une nouvelle ère. Nous avons creusé, taillé, nous avons allé à en mâcher la boue jusqu'au fond des matins sans jour, tout fumé de bois vert, les chairs gonflées à force, et nos os exsangues de n'en plus pouvoir, comme nos lèvres, si serrées que les mots mêmes n'en pouvaient plus éclore. Tout offert à notre œuvre jusqu'à l'oubli d'être, c'était de toutes parts efforts qui allaient, le labeur de nos corps frappants et coupants,
s'abreuvant de vie pour façonner l'avenir. Ainsi passaient les jours, si courts et déjà partis. Loin de tout regard, nous n'avions qu'à prendre et nous servir. La vie était notre dû que nous écarissions au rythme de ses battements. Il n'était plus d'autre loi que celle de l'assouvissement. Nous emplissions les fosses ouvertes au ciel des vestiges de nos prises. Dans le bourdonnement de leurs effluves, nous embrassions la mémoire de nos dépouilles. Monceaux d'eau ou d'autres un jour liraient la marque de nos dents, comme se dévoilent les récoltes sur les écailles passées au souffle du feu. Mais dès la fin du jour, nous scellions nos entrées, nous mûrions nos abords. Aux palissades, nous suspendions des litanies d'ossements, les ailes arrachées des grands oiseaux noirs et le crâne d'un chat. Car c'est la nuit que tout advient et qu'il faut marquer les limites, désigner la lisière du dedans et du dehors. C'est la nuit que se dévoilent les chemins invisibles. Il ne restait alors plus qu'à tirer le fil du temps pour que s'évide le parchemin des images. Au matin, l'eau verte avait jauni, rendant au jour la fatigue de la nuit. C'était la raison qui s'ébrouait, poussée par l'éperon du jour, et comme un fouet qui ne se retient plus, frappait plus au fond les flancs rebondis de nos paresses. Sur ces terres nouvelles, ferments de l'avenir, le soleil nous brûlait et la chaleur nous consumait. Mais nos cœurs étaient trempés d'airain et nos âmes aussi âpres qu'un ciel d'hiver. Parfois, c'était justement ce ciel qui nous manquait, ces bouffées d'hiver lorsque la fumée peine à s'élever sous le poids des nuages gris qui étouffent l'horizon, et que le froid est si dense qu'il se mâche. Mais à temps dispensé du levain de la vie, sans compter et sans mesure, le jour arriva où tout se mit à manquer. Des oiseaux gras comme des cochons et des singes à la viande corsée, il n'en subsistait que les traces et quelques restes qu'enlaçaient déjà les ronces. C'était donc plus loin qu'il nous fallait aller, plus profond qu'il fallait chercher, condamnés à l'errance et à l'incertitude. Sans quoi, c'est de paille que s'assouvirait notre faim. Mais malgré toute notre détermination, avancer plus loin dans l'ombre de ces terres couvertes de végétation impénétrable nous parut s'enfoncer dans la gorge d'un monstre. Alors, nous sommes revenus sur nos pas, nous avons retraversé ce fleuve si vaste que nous en apercevions à peine l'autre rive, jusqu'à retrouver nos navires. Nous avons empli nos tonneaux d'eau, fait provision de ces étranges oiseaux de la taille d'un chien, et de singes plus velus que des chèvres, et nous sommes repartis, longeant les rives interminables de cette île, lovée comme un serpent au cœur de l'océan. Nous avons ainsi navigué, nos quilles fendant les eaux noires, jusqu'à l'épuisement de nos vivres. Puis nous avons accosté, sur une étroite crique, à l'aplomb de falaises dont le sommet se confondait avec des nuées de brume. Il n'y avait d'autre lieu de mouillage et nous fûmes tous saisis de consternation, car il nous sembla que nous étions revenus à notre point de départ. Saisis et pétrifiés, nous réalisions que cette île n'avait pas de sortie et que nous étions ici prisonniers de l'avenir. Contemplant ces falaises, nous restions tétanisés face à l'abrupte pente, tout hérissé d'apics et déchiré par les vertes tiges qui la soudaient et l'enserraient. Mais nous n'avions d'autre choix que d'en gravir la montée. Alors, chargeant sur nos épaules nos armes et nos bagages, nous nous mîmes en marche. Celui qui a un cap, celui qui sait s'armer de raison et qui ne doute ni de son idéal, ni de sa détermination, parvient toujours à ses fins. Nous, notre cap, c'était ce sommet que nous fixions de nos orteils sanglants, ce sommet de lave aux reflets sombres. Tandis que le cuir de nos sandales frappait le sol de cendre, nous flottions au-dessus des crêtes, nous volions à travers les nuages, tels des temps de lumière. Lorsque parfois nous tournions la tête et contemplions le chemin déjà parcouru, il nous restait à voir loin sous nos pieds notre maigre havre où se balançaient les coques noires de nos navires. Et plus nous montions, plus rétrécissait l'espoir de retour, au point de ne devenir plus qu'une vague intention.
Nous n'avons ni flanché ni cédé pourtant, car de plus grandes forces nous portaient au-delà de nous-mêmes. Nous nous abreuvions de silence, de chair de lézard et de sève amère. Puis il se mit à pleuvoir comme en juin, comme à l'aplomb des proues au plus profond des océans. Il tombait des vagues de crachin, aussi drus que des jets de pierre. Il en tombait comme jamais, aussi mordante que le fouet. Le cœur serré par la crainte de la chute, et l'esprit plus encore par celle du chavirement, nous avancions pourtant, dans le fracas du ciel, roulant sous les gravats, la gueule pleine de caillasses. Et puis, à force de monter encore, perclus d'accablement et taraudés de faim, lentement, nos pensées se mirent à nous échapper, comme emportées par le courant de nos peurs. Lorsque nous arrivâmes au sommet, l'écume des brumes nous emplit les narines, palpitant comme un cœur ouvert sur le souffle du grésil. Nous haltions et nous frémissions. Les flocons rêches nous râpaient les joues, tuméfiés jusqu'à l'os. C'était en même temps fraîcheur soudaine à nos lèvres, à nos langues toutes gonflées et trop épaisses pour franchir l'ivoire de nos dents. Havre, hagard de faim et titubant sous les gifles froides, nous errions en quête de gîte. C'est d'une crèche, de son odeur de foin et de la marque lourde des bêtes au pied des auges dont nous rêvions, comme d'un berceau de terre. Nous implorions l'espoir d'un simple lieu où abandonner nos corps trop meurtris. De piétinement en trébuchement, l'inanition nous vrillait. Elle nous figeait les uns après les autres, les genoux brisés et l'orbite pétrifiée. Nous étions arrivés à notre comble, au point où s'entr'ouvre l'œil torve de la démence. Nous arrivâmes finalement jusqu'à un maigre replat, plateau posé au-dessus du néant, où poussaient quelques arbres. Certains, trop exténués et trop assommés, restaient affalés à l'ombre de troncs couverts d'épines plus larges que des haches. D'étranges fruits pendaient aux branches, mais ils restaient inaccessibles à notre fatigue. Et notre destin ricanait, qui nous poussait à mourir sous ces branches, repus mais hors d'atteinte. Accrochés au-dessus du reflet noir des falaises, il ne nous restait d'autre recours que l'abîme pour espérer une fin digne. Nous chantions pour réveiller le gouffre, et que des profondeurs noires surgisse une chevelure de serpent, et qu'elle nous fige là dans un ultime sourire de sang. D'après, je ne sais, mais la dernière image qui me vint fut celle de cette plage où je courais loin de cette île. J'étais si heureux, car j'allais retrouver ma ville, ma famille et ma mère, qui accouraient vers moi pour m'enlacer de son amour.